Ngiyeva thina Mvulane, sekuthi angeke ngikhone ukuphendula onke lama voice notes la bawakhulumako ngale egruphini. Ngako ngazuthi ngiphendula nje loko lokumcokwa, cause ngeke ngikhone kuwaphendula onke, angekho esimeni lesi-right. Bakhuluma indzaba yaStufuza. Before ngite kuwe Mvulane, ngicale khona, wena ube lithemba lekugcina. Ngicale khona, ngamshayela kusite makwenteka nje, ngicale ngaye, ngakhuluma naye, ngamshayela, cause kumbhalela ngibone ukuthi utawuphuta. Ngamshayela Stufuza, wathi ticelo setiningi kakhulu. Uya-understand, uyavelana nami, ticelo setiningi kakhulu, kune-list naye langati ukuthi utayithini. Wathi it's better ngalesikhathi usho ukuthi nginanako, noma-ke libhokisi nginalo, mhlambe ngishoda ngekudla, noma mhlambe ngishoda ngemoto yekulayisha sidumbu. Mawangita nje ngingimi, wathi ish, akati seticelo setiningi kakhulu tebantfu labashonelwe, akati ukuthi athathe muphi losembili, ente njani. Wathi sekuningi kakhulu. Ingako ngibese sengida la khaya la kuwe sisithandeka, ngoba bese ngihlulekile kuye. Ngicale khona thina motha, ngicale khona thina Mvulane. Noma ngabe kuthiwa kumbe bakhona labafisa ukudonate, bangamane bayifake kuwe, but bengingacela ema-donation kahle kahle, bengingacela ema-donation. Bengicela nje ukuthi lelo holiswana, noma leyo lengiyitholako nje, noma bese ngithola lelo bhokisi le-cheap lelinganani kimi, it's okay. So ngako ngivele ngenta ngatokhala la khaya, ngoba bese ngihlulekile ngale. Ungicolisele kakhulu thina motha. Ngizamile la labathi angikwende, ngicale ngakho, wangibekela naye tizathu takhe. Ngivele ngamshayela straight khona, lokuniketa inombolo yakhe, ngavele ngamshayela straight.